Halo pemirsa, selamat datang di Mata Dunia, program yang mengupas berita dan peristiwa global dari berbagai belahan dunia. Saya Jentiara akan menemani Anda berikut berita selengkapnya. Dan kita ke informasi yang pertama, pemirsa, bursa saham di berbagai negara akhirnya pulih setelah sempat terjun bebas dengan kenaikan signifikan angka pengangguran di Amerika Serikat yang menguatkan kekhawatiran terjadinya resesi. Tapi analis dan investor mencermati masih banyak faktor domestik dan luar Amerika Serikat yang membuat pasar tetap mengalami volatilitas tinggi. Selengkapnya dilaporkan tim VOA. Data ketenagakerjaan terbaru di Amerika Serikat kembali menguatkan saham di Wall Street. Setelah data awal bulan Agustus memicu kekhawatiran soal terjadinya resesi ekonomi. Data mingguan dari Departemen Tenaga Kerja AS menunjukkan pemohon tunjangan pengangguran turun signifikan dibandingkan pekan sebelumnya. Our employment data is always backward looking, and we're all reacting, trying to look forward. And that's difficult. But the unemployment claims come out a lot more often, and so they feel like they give us a better pulse of the moment. Kekhawatiran soal resesi sempat memicu terjun bebas harga saham dari New York hingga Tokyo. Investors are still very sensitive to any negative news that may come in the upcoming days. And even though that the U.S. recession risk may be largely exaggerated, however, there are still other type of uncertainties around the world. For example, the geopolitical situation in the Middle East. So yes, I think the market will likely to stay volatile. Right now, we think we're in for a bit of a volatility the rest of the year. We still have the election to come up. Interest rates have not been cut as of yet. We think a lot of people's portfolios right now are getting a little bit out of whack. Sejumlah pimpinan Bank Sentral AS atau Federal Reserve telah mengisyaratkan pemotongan suku bunga segera dilakukan dengan terbitnya berbagai indikator laju inflasi yang telah memuaskan The Fed karena inflasi semakin mendekati target sebesar 2%. Indeks harga konsumen lalu rujukan utama The Fed yaitu indeks harga pengeluaran konsumsi pribadi semuanya mengindikasikan laju inflasi di Amerika Serikat telah mulai terkendali. Pada saat yang sama kondisi ketenagakerjaan sedikit meresahkan dan ini menguatkan dugaan bahwa The Fed hampir pasti mulai menurunkan suku bunga acuan mulai September. Sebagian pelaku pasar bahkan khawatir The Fed lambat bertindak dalam menurunkan suku bunga acuan. What's troublesome is that on the one hand, the Fed is understandably saying they want to see the data. However, once they see the data, it's too late. It's almost like the large tanker that ran into the bridge in Baltimore Harbor. By the time they knew that the thing was out of control, there was nothing they could do to avoid hitting the bridge and hitting the pillars. So what the Fed gets paid big money to do is to correctly anticipate things that aren't known yet. Karena penurunan suku bunga pada September sudah hampir dipastikan, pertanyaan analis kini beralih ke besarnya pemotongan. Akankah 25 basis poin seperti perkiraan selama ini? Atau The Fed harus lebih agresif dan memangkas suku bunga sebesar 50 basis poin alias 0,5%. Dari Washington DC, Dova Purwadi dan tim VOA. Ya, maraknya penyebaran informasi palsu di media sosial mendorong sejumlah jurnalis di Mozambik untuk memerangi misinformasi dan disinformasi di garis depan. Para jurnalis ini bertekad memberikan informasi yang akurat dan objektif lewat pengecekan fakta yang disertai data dan analisis. Di ruang redaksi Evidencias di Maputo, Mozambik, Reginaldo Shambul dan timnya berupaya meluruskan misinformasi atau informasi keliru dan disinformasi atau informasi menyesatkan. Reginaldo dan rekannya Nelson Mungkanse mengatakan mereka mendirikan outlet berita cetak dan digital ini 4 tahun lalu karena banyak organisasi lain tidak melakukan cek fakta atau menggunakan data dan analisis dalam pemberitaan mereka. Menurut Reginaldo, jumlah pembaca mereka meningkat dengan cepat. O jornal Evidências talvez possa ter ganhado maior visibilidade, maior destaque em pouco tempo,
por causa da forma como encarou a forma de fazer o jornalismo semanário. Nós, a nível do jornal Evidências, já tivemos uma página do jornal em que fazíamos fact-check. Tahun lalu, Reginaldo melaporkan mengapa Ossufo Momade, pemimpin partai oposisi utama Mozambik Renamo, tidak terlihat di depan umum pada minggu pertama selama kampanye presiden. Evidencias mulai menyelidiki sebuah foto di halaman Facebook sang kandidat yang seolah menunjukkan bahwa Ossufo sedang melakukan misi di luar negeri. Já tivemos contato com algumas ferramentas de verificação de imagens. Pegamos na imagem, metemos nas ferramentas que temos e verificamos que, afinal de contas, aquela imagem tinha sido publicada na mesma página em 2019. Dengan maraknya penyebaran informasi palsu di media sosial, menurut jurnalis Mosambik Armando Nyatumbo dari Media Institute of Southern Africa atau MISA, perlu investasi bidang teknologi di ruang redaksi untuk melatih para jurnalis tentang cara memerangi misinformasi dan desinformasi. Temos maior acesso à informação graças às tecnologias, temos a possibilidade de participar cada vez mais nas questões de governação do país, o que era difícil há 30 anos. A par dessas vantagens, existem desvantagens. Uma das desvantagens é exatamente este fenômeno da desinformação. MISA Mosambik menyediakan layanan cek fakta dan melatih para jurnalis menurut Armando. Existe no espaço digital ferramentas que nos ajudam a fazer isso. E nós no MISA Moçambique temos estado a organizar treinamentos para estudantes de jornalismo, treinamentos para jornalistas. Karena masyarakat akan semakin bergantung pada media sosial untuk mendapatkan informasi, menurut para pendukung media, misi kelompok-kelompok seperti Evidencias dan MISA Mosambik akan menjadi alat yang ampuh untuk memberikan informasi yang akurat dan objektif kepada masyarakat. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Informasi berita lainnya akan kami sajikan usai jeda berikut ini. Tetap saksikan Mata Dunia. Pemirsa, puluhan peternakan sapi perah di belasan negara bagian Amerika Serikat sejak April melaporkan kasus flu burung. Bahkan 4 pekerja peternakan sapi sempat terinfeksi. Peneliti terus memantau penularan antar spesies ini dan memanfaatkan teknologi melawan COVID untuk mengembangkan vaksin baru menangkal flu burung. Sepintas tampak seperti peternakan sapi perah biasa, tapi fasilitas di kota Ames, negara bagian Iowa ini adalah pusat studi penyakit hewan nasional dikelola Departemen Pertanian Amerika Serikat. Fokus penelitian belakangan ini adalah flu burung H5N1. This avian influenza virus, which would normally stay in birds, has gone into more than 20 different mammalian species, more than 100 times in 2 years. So this group of viruses don't know exactly what it is, but it has the capacity to cross the species boundary. And in this case, it crossed from wild birds into dairy cattle, and then because of agricultural animal movement, it has really spread through the dairy cattle industry. Peneliti melihat respons kekebalan tubuh sapi melawan virus flu burung. We do not know nearly enough about how this virus is transmitted among animals. That's why what we're doing right now is really important. So we are evaluating the spread on milking equipment, but then we definitely need to consider some other avenues too. So kind of more of a traditional commingling, what happens. Vaksinasi melawan flu burung telah lama dikembangkan untuk unggas, tapi tidak untuk sapi. The risk to humans is low, but it's certainly not zero. And the more opportunity we give this virus to grow in different hosts, to be subjected to different environments, this is a virus, this is a flu virus. What viruses do best, they change. Tapi pelajaran dari pandemi virus corona COVID-19 juga digunakan untuk mencegah penularan H5N1 kepada non-unggas. Peneliti mengembangkan vaksin RNA duta, mirip vaksin Moderna. Were actually to
use that same technology that was used essentially to make a COVID vaccine, but instead of it expressing the SARS coronavirus antigens, it was expressing flu antigens. Vaksin RNA Duta ini telah berhasil diuji coba ke satwa lainnya dan baru dicoba pada sapi. So we vaccinated 10 calves, 5 at a lower dose and 5 at a higher dose. And the first question we had was just whether their vaccine would immunize the cattle as a species, because no one had tested it in bovine before. The vaccination phase is over. We're looking for those immune responses to the mRNA vaccine now. Selain vaksin yang tengah diteliti di Iowa, Departemen Pertanian Amerika Serikat mencatat ada sekitar 24 perusahaan yang sedang mengembangkan vaksin flu burung untuk digunakan terhadap sapi ternak. Tapi pengembangan vaksin ini memerlukan waktu beberapa bulan atau bahkan beberapa tahun lagi. Dari Washington DC, saya Nova Purwadi dan tim VOA. Teknologi kecerdasan buatan atau AI generatif seperti ChatGPT makin populer dan mulai mengubah masa depan pasar tenaga kerja. Sejumlah pihak khawatir AI akan menggerus pekerjaan manusia dan mengakibatkan PHK massal. Tapi pihak lain menilai kerjasama manusia dan AI bisa membawa masa depan yang cerah. Otomatisasi telah berdampak pada pekerja di dunia selama lebih dari 1 abad, dan ini menghancurkan dan juga menciptakan pekerjaan. Para ahli kini melihat ke depan untuk mencoba memprediksi bagaimana kecerdasan buatan generatif atau Gen AI akan mengubah cara manusia bekerja. Menurut Sanjay Patnaik dari Brookings Institution, AI generatif kini masuk ke wilayah yang dulunya bergantung secara penuh pada manusia. The jobs that I'd highest risk in the beginning are really entry-level jobs, marketing, research analysts, research assistants, financial analysts, things that can be automated relatively easy that are very repetitive. Tapi menurut sejumlah pakar, ada juga masalah kekurangan tenaga kerja berkualifikasi. Menurut Susan Biller dari Federasi Robotika Internasional, AI hanyalah mengisi kekosongan. We're also looking at rather job that do vanish because no one is training on those jobs yet. A good example for that is the welder. So we use the robotic solutions to overcome that issue and actually still perform all the welding jobs needed. Abigail Gilbert dari Institute for the Future of Work mengatakan ada sejumlah hal yang tidak bisa dilakukan oleh kecerdasan buatan. There is still a strong demand and a persistent demand for communication, critical thinking, and leadership within businesses. So those kinds of talents that are secured from, I suppose, arts and humanities subjects remain critically important to the labour market. Menurut Sean Daly dari Niagara University, AI akan tetap ada. Dan salah satu cara untuk bisa tetap bekerja adalah dengan menjadi ahli AI. People who understand the machine will have their abilities so tremendously magnified. Some of them are going to be content creators who can create unique pieces and unique forms from the text generators, the image generators, the video generators, and boy, the program generators. Untuk mencapai tujuan itu, Gedung Putih telah mengumumkan rencana meningkatkan jumlah spesialis kecerdasan buatan dalam Dinas Pemerintahan Federal menjadi 500 orang pada tahun depan. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Informasi berita lainnya akan kami sajikan usai jeda berikut ini. Tetap saksikan Mata Dunia. Terima kasih Anda masih menyaksikan Mata Dunia. Pemirsa, Amerika Serikat mendorong perkembangan rantai pasok baterai mobil listrik di sejumlah negara bagian di kawasan Tenggara. Di North Carolina, Toyota membangun pabrik baterai EV senilai belasan miliar dolar. Hal ini disambut baik oleh para penduduk pekerja kerah biru.
Lahir dan besar di Greensboro, North Carolina, Devante Cuthbertson tadinya tidak ingin berkarir di sini. Okay, maybe I can't find the job that I want here, so maybe I'll go somewhere else and see what a different state or a different country has to offer. Namun itu berubah setelah Toyota membangun pabrik baterai mobil listrik senilai 14 miliar dolar atau 220 triliun rupiah di kotanya. Kini dia bekerja 3 hari seminggu untuk Toyota lewat program magang dari Federasi Pendidikan Manufaktur Tingkat Lanjut atau FAME. And so I think that with Toyota being here in North Carolina, it is bringing in a lot of jobs. And it's not just jobs, but you hear like, oh, did you hear about Toyota coming? Did you hear about Toyota coming? And, you hear random people talking about it all the time. Devante adalah salah satu dari 800 orang yang bekerja untuk Toyota sejak pabrik dibuka 1,5 tahun yang lalu. Selain itu, ada 1.300 pekerja yang menunggu tanggal mulai. It's the 9th populated state. The talent pipeline, the colleges and universities here have top talent. The leadership of this state's been amazing. And I think residents are excited about fresh, new. And what they also know is we're not dark, dirty, and dangerous. Keberadaan pabrik besar seperti Toyota membawa angin segar bagi kelas pekerja, utamanya kerah biru yang mengandalkan keterampilan teknis. Seperti mantan pembuat furnitur ini yang kini menjadi operator mesin. As you know, North Carolina is known as the capital of furniture. And hearing something as big as Toyota starting their battery plant sounds like a really good opportunity. Di tengah perkembangan industri baterai dan mobil listrik, pemerintah Amerika Serikat ingin memastikan bahwa para produsen memaksimalkan rantai pasok domestik. Seperti yang dilakukan Kempower, perusahaan pengisi daya mobil listrik ini. So you're seeing our American workers doing full assembly of our products. So we're getting our supplies at least 55% from American suppliers, and then it's being put together here. Pemerintah North Carolina melihat semakin banyak perusahaan yang melirik negara bagian tersebut sebagai tujuan investasi. We've seen almost unprecedented levels of activity, meaning companies that are interested in North Carolina as one potential location. Selain lebih banyak, proyek-proyek yang datang juga lebih besar dari segi modal dan lapangan kerja. Pada November 2023, Presiden AS Joe Biden mengumumkan dana 3,5 miliar dolar AS atau setara 55 triliun rupiah untuk mendukung pemrosesan dan manufaktur mobil maupun baterai listrik di Amerika Serikat. Hal ini juga untuk mendukung rantai pasok, membuka lapangan pekerjaan layak, dan juga mendukung transisi energi. Dari Washington DC, saya Rio Tuasikal dan tim VOA. Pemirsa, mobil terbang sudah lama jadi impian para futuris dan mungkin akan segera terwujud menyusul uji coba pesawat terbang listrik yang bisa lepas landas secara vertikal. Sementara sebuah perusahaan penyedia layanan taksi udara mengatakan biaya perjalanan mereka akan setara ongkos naik taksi online. Para penonton berkumpul di Sausalito, California belum lama ini untuk menyaksikan penerbangan yang tidak biasa. Helix yang dibuat oleh perusahaan Silicon Valley Pivotal adalah salah satu pesawat listrik pertama yang terbang dalam apa yang disebut sebagai era baru mobilitas udara. Pesawat yang bisa lepas landas secara vertikal tanpa landas pacu, kemudian terbang seperti pesawat biasa, sudah diantisipasi selama beberapa dekade. Kemajuan teknologi mesin dan bahan ringan telah membantu mewujudkan hal ini menurut CEO Pivotal. The biggest driver of all, though, is actually the energy storage. And so the batteries, the energy storage of the batteries are getting better and better every couple of years, driven by the mass adoption of electric vehicles we're seeing on the road today. Helix akan sangat menarik bagi mereka yang suka terbang dan mampu membeli pesawat pribadi seharga $200.000 yang penyimpanan baterainya saat ini masih terbatas untuk 20 menit waktu terbang. Lebih banyak orang akan merasakan pengalaman pertama di pesawat listrik dengan taksi udara seperti Midnight dari Archer Aviation. It's a one pilot, 4 passengers, 100 miles of range. Travels 150 miles an hour, sustainable, it's quieter than a helicopter. It's got 12 propellers. And if any one of those propellers fails, it has the technology to be able to still make a safe landing.
Pesawat ini sedang menjalani uji keselamatan dari pemerintah Amerika, tapi jika semua sesuai rencana, perusahaan mengatakan mereka akan menerbangkan pelanggan pada akhir 2025. What you see here is a mock-up of what a vertiport is like. Archer berencana mengoperasikan layanan taksi udara di beberapa kota Amerika, termasuk San Francisco Bay Area. Tempat taksi udara akan terbang antara bandara yang ada dan vertiport baru di Teluk. Perusahaan ini memproyeksikan penumpang akan membayar biaya setara taksi online ke lokasi yang sama. Going from city center to airport that costs $150 with rideshare can be $150 on our vehicle. Not only is that, you're getting a 2-hour drive that's turned into a 20-minute trip. There's some really compelling use cases when time is much more important than money, and eventually that'll get cheaper and cheaper over the years so that it's more affordable for common people. Didorong oleh upaya mencapai penerbangan tanpa emisi dan biaya operasi yang lebih rendah, ratusan produsen di seluruh dunia berlomba meluncurkan versi pesawat listrik mereka. Bersamaan dengan perkembangan pesat drone, maka wilayah udara bisa menjadi penuh sesak. When you make that leap from tens or dozens to thousands, there's going to need to be different types of air traffic management. So there's a lot of safety planning going into operation of electric aircraft in the future. Sementara sebagian besar dari kerumunan orang yang menyaksikan uji coba ini tampak sudah tidak sabar lagi untuk bisa naik pesawat terbang listrik. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Pemirsa, demikian Mata Dunia kali ini. Saksikan informasi lainnya di Berita Nasional TV. Saya Jeng Tiara beserta kru yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.